ráisiéis rót an seo go dtí ar pár agus an tam seo be muidir caint fan tríú leor sa Tríológ Rubble na Mickies. Agus is stáithí beidir an rud a suntasaí in sa leor seo tá ina scéalainn go fáil mar síú in sa leor ach tá síú breise an inis mar atá eile eile mas mílead agus is stáithí gur sin tá sin ag imeacht ón rud a bhí agan in san dá leor roimhe seo in san áitin a ró ina scéalainn mar síú lárnach in cuafach má Londú buí agus in Mickies a hanis tá mar ceanal a chumarú a gcuafacht má Londú buí hí an níró mar an cinteachta ó hiú na scéalaíochta de comh an scéal. Bhí ahrú beagán an sin in Mickies in ró mar a dhéanamh beidir struchttar, beidir níos mó agus anis in san tríú leor Rubble na Mickies tá struchttar, tá sé níos struchttar tá bhaid níos struchttar ná mar a bhí an chéad leor agus rud bag níos struchttar ó hiú an dara leor de. So darlam ghfuil cenal de ahrú stíle a gceist agat nuair a bhí tú ag scríú na tríú leora. Cinse tá ahrú stíle an tá sur an ghfuil forbairt éigean le feiceáil a mar a dúirtúin sin chéad leor bhí an nach an is comh faoin scéal beidir an san darna leor gur comh faoin scéal gur me gáil a dróháin nó a dró eile agus an seo in san tríú leor tá mar a dúirt me tá forbairt agus tá scéal de heis an eile an agus tá dearcú eile an a réis mar dúirtú chumáile sin tá ó go fisiciúil tá muid ag bogú amach ó inis cealan tá chothramú ag an deanta idir an dá ileán agus buintear féim as scéaltaí eile nach muinean le scéal an duine éonar nach muinean le scéal an húdair nó le scéal an phríomh charactar so mar sin de tá cinnal bahasnéise scrífa an de Paganini an ceoltar idola seo inniuchú ar cadas aliana an agus ar is fe ceist beidir a bhaine leis an iwa puebli versus an iwa farsanta nó an rud príomhaide bhí clú agus cail ar Paganini mar cheoltar ar ó buan faoi léthe aige agus bhí daoine rá gur ó maragú déanta aige leis an deabhail agus gur ó rud os nádartha nó freight nádartha ar siúlaige. So tá ceisteanní ura a thuirteas deagam in san leor ach ag an am céarna táid ag tagart siar an tamar fad de cheisteanní a ardú in san dara agus fiú in san chéad leor den Tríológ. Well, is cinnte ghfuil scéal Paganini tá sin mar rud nua ar fada daginn tú nachró in san dá leor a chuí roimhe sin ach le bheith cinnte daginn tú bhí muidir caintin sin fan dá eilean agus an dá eilean atá gceist sin ina scéalainn ar náide agus an sin eilean ar an mhór fásta. So is stáithí Coláiste Samhraidh ar eilean ar an mhór atá a gceist agus ar náide mas nneanna sugam gráthúil an fóchhaintíoach in scéalainn tá sin a leanstan a ré mar a bhíonn san dá leor roimhe sin ach anis tá sin ón ach tá nuálaíocht
in san insint in san savéid agus gúil siú eile I gceist fásta agus náid scéal eile agus beidir chorthaige eile mar atá I do chuid leagan amach na scéal le Paganini in san tríú leor ach fágamid Paganini leatú go fáil ba go dtuigeann tú agus ais go thuileann an mhór hí tá me smuoitiú uileán an mhór náide agus rud atá luaite an a dtuigeann tú ní bhainann sé go ddíireach le thuileann an mhór ach an cuairt a tugu háasú Mac Giolla sílam go raibh caint fan na deacrachtaí a bhí agat ó hiú an na leortha an dá bheicí a dtuigeann tú go raibh an spleádar mar a thug tú go raibh sin agat agus ní raibh bac a bích ort an chead leor cuafach má landú buí scríú. De réir mar a hanig mar a bhí tú gáil an abíocht agus luimid bheith ag plé leis an scéal a gotainne a dtuigeann tú go raibh scéal na hallscoile fáca letíú scéal na acadúla sin scéal na saoil na hintleachta go raibh sin fáca letíú a gáil réanis go dtí an gráthúil agus an nás go bhíon go fáil leis an charachtar an Londú mar ampla in san dara scéal ach anis in san tríú scéal tá chorthaige eileón agus ag gol siarad na deacrachtaí a bhí agat a dtuigeann tú luaigh tú damíú Rubble an éon le háasú Mac Giolla go dé mar a chuaigh sin a bheith mát agus tá me smuoitiú an Njelle sogum ví tú idir a gach óirlia d'igan tú chár an Tríológ a chríochnú agus an cenal an cheist ó hiú na halíonnta ó hiú na halína de go dé mar a thuculat leanstan a ré agus ag an am hir na jeú a chur leis an Tríológ. Go dtíre agus sinna fásta gur luú me seosa a gríana a bhí sé sin riú mar eisimlar agam agus fiú nar a bhí me gáil a cuasaí ard level an san scáil bhí an drama mór an curriculum agus sin an t-údar a casú scríbhín í cheosú orm bhí an scéal a lig a bhain leis an saoil a bhí ag I héin saoil a bhí onanta cruí a saoil onanta Jackar a bhí ag a fós héin tá agad gur olse me an letir a fuair me bhui an cuafa me London buí dear sé gur bra an saoil an scríbnara agus ba onanta leom go bhéidir sé a lehéid sin a rá in iad ó 3 bliain a chathú is daon san ospidal agus go bí an schizophrenia nó an galar dúach nó go bí rud a bhí gur duine breiste a bhí anar go leor dóine ach mar sin héin gur dóchas agus gur se fós I bhach leis an scríbnar gur chreid sé an san scríbnar so bhí sin éanta sprágóil ach fós héin bhí dardaí sé go leor ceisteannaí agus an san leor bhí méid plé leis an mar do man iwa puebli agus le clú agus cail tá agad in san chéad leor bhí na daine na ladzóga ag cant an rud sin a dúirt a cúthallan gur a bhar leis bheith cáiliúil agus muarú an áit a bheith bio I'd rather die before I get old sort of thing ag an hú fadó so bhí an sort of an mion agus an ceist sin an agus sin an ó híh na halína de sort of an na ra bhíon daoine go mór an mé an phobal an muidig arc orthú ar bhaile leis an farsan puebli duine cos le Brendan Behan
bhí clú agus cáil agus dhéirí sé a céidearde lig an clú agus an cáil agus ní an scríbnaíocht agus chuir sé go bí talan I bhí ag chuir sé sin a mú, bhí sé gcónaí am mí ag óil, bhí sé lár an húdair, bhí sé géirí bheith mór le ahanana, bhí sé géirí clú agus cáil a harann ar hain ar ggói inte bonusach nó inte siimplí an áit airde dhéirú an sihir agus clú fad tearmach a bheith aige. So bhí na ceistení sin bhí mé smaintú Alex Higgins ar ó clú agus cáil sa snooker agus ar éis George Best. Na daoine seo ó talan acu ach gur chuir siad a mú ar bhealach amháin ó bhealach heile agus mar aliantar mar scríbnóir bíon ort ré a dhéanamh a bhfuil mé sa tóir ar an chlú agus an cháil bhfuil mé géirí aird na níine a hairint orm nó mé géirí aird hairint ar an sihir ceacu is táhachtaí agus beidir go bhí sinna fág ar hairint me Paganini is de hen san scéal ceoltar aontalach a bhí an ach a rís bhain sé fémas an chlú le airde hairint ar hain ach an rud a hála gro an irid sin clú agus cáil gro daoine I gcalthaigh an cheol chorm chun an duine seo ó maragú dénta ag leis an deabhail a eicáil in áit a bheith géisteach leis an cheol nó fiú má bhíiste géisteach leis an cheol níor chreid siad gur a beisna bhí an ceol ach an deabhail nó duine ag an tíomhhir de so bíú gur éirí leis clú agus cáil a híhrú bhí rud ag an asna bhí rud ag an cáilte ag an lucht éisteachta agus bhí rud ag an cáilte ag é hain. Well, is léir a gas Paganini ar náid gur sé sin áilt an dáthra ar astal ach ar náid Shéamas Mac Giolla dúirt sé gur an tobar tráite agus rinn sé dhíhel agus ba chuma leis. So agus ar náid an nahan sin da míú Rubble ar an éon an chuid dearan at de bheith an scéal níos fuide. So tá ceist a d'iggin tú na halíne agus cudé mar a chuirtar jeú le rud amháin le táiseacht ar rud eile. A gas háú bhí círíanana d'iggin tú istóthe gur na deacrataí a bhí éige leis a gúm agus na deacrataí sin lig a bhain go man éisceil go príomha lena leis an phróiseas leis a phróiseas cruthaithe gur sin a lig ag gola ina iadana d'iggin tú ar bhaile eile níró fáib an áil mar a bhí le bíhin agus le daoine eile Dylan Thomas agus léidí sin an íhá a bhí ag alíontarí gohairí ar lucht scrífa ag ná agus ar náid a Flann O'Brien agus mar sin agus sin nuair atá Flann O'Brien luite d'iggin tú bhí me smuitiú ar a bhéal bhacht ar an bhéal bhacht agus na rudaí híl mé gur ceanal de cosúlacht idir an scéal a bhí agat in airing mhór faoin madú róin agus an cap mara a bhí in an béal bácht a d'iggin tú ach gur cinnas an amsir a bheith ionta éagsúil idir an dárá gur rudaí ar léiche d'iggin tú a bhain gur go dtí mar a chuirí mar seo gur béim ar rud amháin ag miles na gapalín sin staid na teangaí agus ar náid nuair a smuitiíonn tú bhí an teanga beo bethia sa bhiltat ag an am sin a d'iggin tú nuair a bhí sé sin ag scríomh ach neala sogamanis an ró mar an bonte aige leis a bhilta as a stáithe nach ró ach ar náid trí nach chud léithreacht a bhí aithne bhaith aige hanamháin ar chéirí agus ar Chonamara ach ar
Tásag bhí an litríocht scríú bhil go hairí Shéamas Mac Giolla agus Thomas ó Grífáin agus bhí sin ionta táhachtach dó agus ar náid Sléachta Phádraig ó Conor an sin ó híú na Gaeilge so sin bás sin an éit in a bhuair sé sin a chuid álas istáithe ar na Gaeltachtaí ach ní a bhhailí le téanna d'igan tú ar ó stáithe taithí farsanta agat ar a chálaiste in áirín mhór an ró. Well, bhí taithí agam ar an Gaeilge go cinse chéim tamil ar an a farste chéim tamil lethaniúr ach an sin nuair a bhí mé ré leis an bhanscoil chéim mé saoú is tí an áireann agus is cinse go raibh teannach ar olmhór ag sin orm. Luí tú na scríbhnaí éagsúla sin agus an clú an óil a bhí orthu nó clú an dráilis agus is tá grom ag smaoinú gro an ceist sin a ardú a bhfuil contarte buint leis an síhrú seo agus rééis seosam a gréana an rud a bhain dá. Daihan me ag an foiinte sin gro rud ag an gro cuach nó gro buad a heis ag an agam agus ach daihan me bhfuil tá an bóthir seo róm a beidir gur bhfuil contartí ar an bhóthir seo céim a bheith cuarama a bhfuil me sásta me bhela héin a leanúint mas maileat. Sin cud in na ceistení a bhí a híú agam insan tríú leor cáit right tá má tága có fada seo tá an méid seo deanta agam mar dúir tú ar bhela hamháin go dtí mar chur mé jeúla seo agus go dtí mar is féidir go ra higann chéad céim eile. Tá sé cosa le bheith ar booking Bronco nó a lehéad seo, tá má suas ar a rud seánis an féidir go ra nó a mé teitsim allmhór a gceist rih bhád. So beidir a ríist ní roin an san céad leor bhí me siar ó bhuairt, bhí me neamhsplach, bhí me óg, bhí me a buint soltas as an rud ach de réir mar héan tú aon tú go aithníonn tú go gaithí tú airde thuirt ar rudí eile agus tú gáilda seo go bhfuil contartí an, go bhfuil responsibilities an, go bhfuil deacreachtaí an nach bhfuil se forrast agus go gaithí tú go le leis an taíl go le leis an síl agus go gaithí tú beidir pean a Ulston ó go gaithí tú méideáire a choristeán ní hagan an rud go forrast. Irid le fear sport, ní hé cinse buan tú salt as na cluichí móra a tá chuid mhór ibre agus sihrú agus cleachtú i gceist cumáid fiú má tá bua nádartha agat ní leor sin caithí tú dua a caithú leis cumáid. Ó hiú an taithú a hanig bhí muid caint fa seo a bheith diggin tú fa an charachtar an Londú agus goró sin a buint leis an síl insleachtú le diggin tú. Agus dúirt an critic milhá go ruúrc nuair a bhí sé sin ag scríú fan Tríológ dúirt sé in san chead leor go raibh sé cosú le míl mór agus é a léimní amach a san airige agus go raibh an míl mór le feiceáil. Dúirt sé in san dara leor nach raibh ach an collag nó an eite drama ar an bhíl mór go raibh sin le feiceáil. Agus an sin dúirt sé agus níl mé ráit gúil mé ag teach go thomlan leis a dúirt sé nach raibh an míl mór le feiceáil go raibh sé faoi dromchláin na fáirige diggin tú agus sílam beidir gur híl sé go raibh
an grééis sin de súil na hintleachta gur sin tréca agat waithe le go an leic leis an gráchail agus beidir nach ró sé gur bhar leis a d'igan tú goneanthe cuafach má landú buí a ríist. Agus nis buin sin níos mó leis an léo atá aige ach mas tebi ar fad a bhí an chéad leor agus mas rud é gur in san dara leor gur cenal impressionism a d'igan tú nach ró achan rud go thomlan sáileir a d'igan tú ach gur cruch ag teacht anis in san tríú leor in san leagan amach tá darlam héin a d'igan tú súil na hallscoile tá sé go fáil ach tá an t-údar mar mas míon leat allú hallscoile agus tá sé rá dean de bheas ar seo an téex ach tá Sléachta Iasachta seo an cheadúr a hiig na Sléachta Iasachta seo isteach I do chuid saothar. Nis níl mé rá nach ró immer den rud sin in cuafach má landú buí mar bhí na rudaí seo mar chuid den fechttar a d'igan tú ach gur siad an agus gan bhí siad an agus an sin bhí jeirú láfa go dtí an chead rud eile ach anis tá na rudaí seo curtha isteach agus beidir nasc níos mó acu leis an rud atá ag tarlú in san in insint an scéal agus a réiste d'igan tú níl mé cinnte an bhfuil tú teach le seán an a bhfuil beidir nach bhfuil an scéal go fáil cho táhachtta sin tá gré eile an ach ar náid is táithe gur go déananig scéal Paganini isteach mar gheall do chuid ibre in san Jórlan agus an dóid a chonig tú gur bhhacha tú gur tú ábalta a go le bhaim ar ghaoine mar gheall álas crin a thuirtífa ar rudaí seachas a bheith a tuairt. Tá agad léo os réalach atá a gcónaí ag bogu agus ag aithriú an tamar fad ins na leorthaí eile. So, níl is ogan go dtéan an cheist. No, tá meid teach le chuid bhórda sin. Is dóthe ceann rud a bhí ar siúla go meid san tríú leor ná gro méid géirí éilú ó má farsantacht héin agus beidir pársantacht eile a chur is díú ar gine éigen nó an leor a dhéanú neamhfarsanta ar bhealach éigen. Nar win se liomsa irid beidir gro an talú beidir sin mise sna bliantaí amach róm. Agus ar is gro me géirí go mó an leor éagsúil ón dá leor a bhí an ribh. Is maithlam an mafar sin atá ag mhailbhúg. An céad ceann ar éiríonn an mhuil an míl mór a maithas an airige tá sé feiceach tá sé tá taispantas ar siúil agim a mas maileat agus sin nar a héin is deaf faoinis go ríist tá a rion le feiceil go fáil agus sin toman sé deaf níos duimhne agus níl se le feiceil so ar bhealach éigen níl mé le feiceil in san tríú leor ach a ríist má sé sin an mafar atá an úsa deagi well sé an cíle tá leis ná ní ada go mó an míl mór ag léimint a maithas as an airige a ríis agus go méise le feiceil a ríis beidir nach méise go ddíireach mar in ggéarna leis an chéad léim ach bé rud ag an arsúil agus mar is ódaid leanme a ra scríomme trí uair scéalaíocht ní tríológ atá antú siúd ach bhí me sásta tríológ a dhéanú bhí cineal de bhharú legam nar a thosa amach le cuafach má londa buí nar leor an héin gur go méharmsa rud éigen arable éigen a chur leis ná ní mar agró sem mar phlean cinse agam ag an tús go mó tríológ an ach ní luúthe
gur an céad leor scrífa ná gur aithean me gur gá le tríológ agus bhí sé sin mar sprach agam de mar a hiigme ag an am níor fuilsiú ach tríológ amháin ribhe in san nGaeilge agus aistrachan bhíon sin ceart na mua, ceart na bua, ceart na sua sílam an na trí leor sin. So bhí dúchlan, hastíí dúchlan de heis ag an uam agus so níor bíú gur éirilamsa rudaí áirithe a dhéanamh in san chéad leor sin, ní Roma sásta bhí me géirí sprech eile a bheith agam agus bhí me an sin bhí me géirí go mó chothramas idir na leorthaí ag an gro leor amháin i gcoladh dro amháin an darna ceanna gol sa tro eile ar fad agus sin an tríú leor ag teachtar ais áit ag an sa lár agus Tásúla go mar sin de go bhfuil omlanú de heis ag an deanta agus go seasan na trí leor sin le chéile mar éad. Ní ró an irid sin brúarm an sin éonrod eile i dhéanamh mar is ól deit chorma rint leorthaí eile ar fáil scríbh na gghear scéaltaí agus anis tá ag teachtar ais hegan scríbhneart tar éis inne tamil agus tá ag arc ar an saoil an taobh eile ar éis cos nar thosa me má bhí me an óg tá is tá ag dúidjim ar éis an finsin so tá ag arc siar beidir ar an saoil a caite agam ar na rudaí lig a hála le me linn tá dearcú níos fad téarmach agam ar an saoil tá taithí áirithe agam ar an saoil tuigim leanúnachas an taobh rud nar hiigme nar a bhí me an óg agus tá dóchas agam go fáil tá fós an baint sult as agus tá fós Tá tú gobar go fáil. Tá gobar go fáil agus tá meas agam ar an alíonn agus ar an scríbhneoireacht agus ar an léitheoireacht tuigim go bhfuil gá leo agus go bhfuil fiúntas a baint leo agus gnéanann siad maithas ní amháin don húdair ach de na léitheirí agus beidir gur ceachta sinna dólam sa leorlan ach creidim níl jeú ré na leor go fáil tá be leorthaí anna gcónaí tásúlagam. Well, má hémuid ar ais go dtí an bheafar dagan tú istáithe gur nes beidir tá dara léo ar an bheathar sin darlomsa mar sílam an rud a bhí gceist ag úrúirc nuair scríb sé sin a dagan tú an saoil na halína mas míon leat a dagan tú gurú an t-údar ionta féicealach agus an sin go neithigh sé níosc de réire eile agus ar náide bhí stoithe go deochalaat ar gurú lehéidí Brendan ó Bechain gurú sé buaite agus ní Flan O'Brien Brian ó Nualainn gurú sé buaite in san áil a dtuigeann tú agus in saoil an álathain ach ar náide má airtar ar an bheafar sin ar bhealach eile dtuigeann tú bhí sífar a bhhain ionta féiceala agus bhí an sihir chéarna a dtuigeann tú an cinál sihir a bhí a gceist gurú sé féiceala go fáil ach nar a bh álaí nach ró sé chós bleádraach mas mín leat agus an sin in san tríú chuid bhí sé an ach nach ró sé ó féiceala chéarna chan sin ará nach ró sé an ar fad a dtuigeann tú gurú sé agus nach raibh an tionachar ag an tríú cean tá aige chothram agus ciúin ní ecann tú níl an splash céarna deanta ag an tríú leor is a rinne leis i héad cean tá sin fér. But céimiid ghlacuúla sin mar is rud carclach é ar bhealach an rud a héana an airde caiithí se teite mar ríis? Just tá ag smuitiú a dtuigeann tú fá litríocht na héireann a dtuigeann tú go leathada a dtuigeann tú
agus bhí me ag smuitiú diggin tú go míon a gcónaí nuair a bhí me ag smuitiú diggin tú bhí me caintfa an teanga agus an rud atá thug má fáidir gur ó teannachar na hallscoile go láidir i gcuafach na Londú buí agus an sin rudbag níos lú má gá bheici a diggin tú nach ró sé ag an níró an glús chéarna agus an sin níos lú a réist in Rubble na Mickies a diggin tú tá an nGaeilge tá sé tá tagart a diggin tú a gcuafach na Londú buí den bheileidir an sin má gá bheici tá immer an a diggin tú bhí me gcónaí smuitiú ar bheici héinéal nóair a dtéigean mar sin agus an sin Rubble na Mickies sin tá sin áthriste ar fad agus an sin na nachanna cainte na nachanna bag a cainte a bhí táhachtach ag an tús a diggin tú argus deas na súlárm agus is cuma fan scéal tá siad sin imíthe fásta in san tríúchan agus na nachanna sin bhí siad an a bhí siad rudbag chorthas a rucht le tuitim iste in san déo a bhí agad héanaar rudaí agus an sin bhí an litríocht na héireann a diggin tú bhí me smuitiú ar an gé bolaga tá luaite agad an brad an fása tá luaite agus go dtí an goban sír diggin tú de réir chéile ach ggóil sin an asnú tá Gilgamesh a diggin tú go fáileán a diggin tú in san éit in a róan in a ró Rubble na Mickies luaite agus an tíreacht a tágad a gáil an leach leis an saoil in scéalainn agus an Londú go fáil a bhéon a diggin tú. So tá áhrú ar an chur hiige darlumsa in san tríú leor a tá nachhfuil mar a ggéarna agus beidir ghfuil an obair sin a ligar intú Paganini tá sin ag teispean dúin an trá ina métú a gáil mar nuair a léime sin a diggin tú bhí ar ais go ceiriú le bhí sin léite agam a diggin tú so chonikas dúsa gur ó sim agat in san cinál insin sin in ró fíor gunne a gceist a diggin tú ach gur ó mitas a gceist ag an am chéarna bíú sin maiith nóáil go diggin tú gur ó na scéalta móra comtha fáin a daoine seo agus an sin chumáith le sin gur ó gré eile a diggin tú a bhain leis an le fírinne na halíne le forbert mar gheall ar an aim a joculat a bhaint as duine as an star a sní a níú isteach in na scéalta sagad. So tá ceart agad agus is dóthe gró a rís bhí meon na hallscoile a ágal tíomhhír agam agus bhí me géirí beidir tíar na héireann a ágal ar bhealaigen a bheníos oscailte de chultúr na Eorpa don chultúr dóanda ní ró an saoil chuig a sa bhí agus ar nó bhí dearú leis na treblóidíh so bhí meidir féchan amach ní ró meidir i ddíú isteachar in héin. So is dó go léiríonn na thuairscéalta sin a lig an próséis an dulchan cin an orbert a rinne mé lemme linn agus tá suúr go bhfuil cúpla coscim eile le déanamh agam go fáil. Well be seans an chuid eile do híhir a diggin tú be seans a bheith plé na rudí sin go fáil. So gur míle